Гугкайы-фырты ӕмӕ Мӕскуыйы уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым байгом кодтой зӕххы бынты ахизӕн. Цалцӕг кӕнынӕй райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрдар Ӕлбегаты Барисы фӕдзӕхстӕй. Абон йӕхӕдӕг ӕрбацыд ног бынат фенынмӕ. Зӕххы бын цӕуӕн ӕнӕхъӕнӕй аивтой. Къултӕ сфӕлыстой керамогранитӕй, сӕвӕрдтой дзы ӕфсӕйнаг дуӕрттӕ, рухс ногӕй бауагътой. Ахизӕн ифтонг у видеокамерӕтӕй дӕр. Йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ йын кӕсдзысты алы бон. Уынджы зӕххы бын ахизӕн кӕй фӕзынд, уый ахсджиаг у. Бирӕ машинӕтӕ дзы фӕцӕуы. Уый тыххӕй арӕх, хъыгагӕн, фистӕгӕй цӕуӕг фыдбылызы бахауы. Ныр уынджы иннӕ фарсмӕ ахизын уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмӕ фӕахъаз уыдзӕн адӕмы ӕдасдзинадӕн. Пайдагӕнӕн дзы ис абонӕй фӕстӕмӕ. Ремонт подземного перехода был включен. Зӕххы бынты ахизӕн бахастой инвестицион программӕмӕ 2007 азы. Сарӕзтам ӕй, абон ӕй байгом кодтам. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ныр пайдайаг уыдзӕн, хонӕм сӕм. Ӕрмӕст курӕм, цӕмӕй дзы цыдӕриддӕр ногӕй ис, ууыл аудой.